Ma usu mai le taeao o le Aso Sa mai e se i vaai atu pe i se i'a. Taavale a maua pe ala o le miliga. Ioe. Ai lea maua ia a le atu foi faapea e tuli le taimi ia. O le taimi e tuli e mea sili ona taua. Le i'a o le taeao. Ka le manaia o i'a, i'a gasiuso ngā ia ma le au faatau i'a. E le Atua. Ia, o ia koʻiga ma ia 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 taeao. Ko silasila mai ia taeao. Kau mo fi. Au lei ia. Makiki le Tualalo. Ia ma. Mai. Mai. Ia se vaaiga na e le makeki. Aulelei manaia ia. Toe aulelei ma le faatau i'a. O le sa'u lea, o le asiasi lea. E tolo asiasi. 50 lea. Kaka, ngai o le i'a i taeao. Ia, ia lau faatau le ma i'a i si tamaitai e. O lau po'o o i'a. O kangiume si o Kamalanga a. Waka ka o. Ka o a. Ia, whakau mai ai. Ka kai asis. Ia ba. Fia ka kai. 60. Ia 60 kālā. 60 kālā tau le ume, size ume ia. 60 kālā ia la māngai ia kau i le anki ngā ia ngā kai molu lalo sami. Ko ia mai kua le simako ngu mangungu. Ia ba. Le kere whango kal mako ngu ia whakau ka whakau ari al mako ngu so mai ia. Le. Kai kele ri a. Kele ri a so le. Ke koe whaauau aku ma ka whaonga mo kam. Ke see you. Ha. Le ave ska pa a so le paskau. Tali e kau sang pa a ia mo. Ai au. E le kau sang. Okay, ai. A le le o. Ia isi la ia ma mai ia ia ni ka. Ma ia ia.